Tomare bekkunore ju janangor, Changma jador ekko bor bhante, Sadhanananda Mohathero, Bono Bhante, ar nei ar. Te manob jinganittun 2012 salot January major 30 tarigot ek sombare jelogoi. Hintu se jebar agedi 294 bo sromon oyon 8 tarigot. Tar hiyong Bono Bihar adame adame bani jeye. Bono Bhante te bana Changma jador manuj noi, te olode ekko Buddho dhormor giyani. Tar dhormor giyan goda Jumlandanot, Chittagong Hill Tracts-ot suri pojje. Tar giyane Jummoni aro dangor olak. Bek Bangladeshanot Bono Bhantere sinidak. Hintu tar dhormor giyan bana Bangladeshot noi, goda pittimiyanot, Bharodot, Thailandot, Koreat, Japanot, Americat, Europot, Australiat. Bono Bhante te Rangamatte huri Murogona adamot jormeye 1920 salot January major 8 tarigot Rotindro Changma nange Borgangor parot. 29 bojore te sromon oye Nondon Kanon hiyongot Sadigangot. Te hintu diginala dompada jare jare dhyan guri guri gyan lab gocche. Bono Bhante Changma hodaloi Buddho dhormoan bojei dido. Lakh lakh Changmai kothin sibor danor lokke tar giyani hodani sunidak, sohoje bujidak.